Республикӕйы быдырты ӕмӕ дыргъдӕтты сӕ тӕмӕны сты фӕззыгон куыстытӕ. Дыгуры районы фермерон хӕдзарадтӕ февнӕлдтой сӕ тыллӕг ӕфснайынмӕ. Куыстытӕм сӕхи бацӕттӕ кӕнынц рагацау. Ацы аз иу гектарӕй хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ систой авд тоннӕйы нартхор. Уыимӕ ныссагътой ӕндӕр халсартӕ дӕр. Ӕфснайӕн куыстытӕм арӕзт не сфӕлдыстадон къорд. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Золойты Роберт къорд азы кусы агрономӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй никуы фӕфӕсмон кодта, ацы дӕсныйад кӕй равзӕрста, ууыл. Уыимӕ ӕххуыс кӕны хъӕууон хӕдзарады къабазы чи фӕллой кӕны ӕмӕ дзы нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынмӕ чи хъавы, уыдонӕн. Йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ сын не вгъау кӕны. Ныртӕккӕ Золойты Роберт кусы Дыгуры районы фермерон хӕдзарады цы аграрон хайад ис, уым. Нӕлгоймаг йӕ цӕст дары, цӕмӕй куыст ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп дӕтта. Фермертӕ арендатортӕ надхуар кӕрдун райдӕдтонцӕ, цӕмӕй мӕнӕ сускӕмӕ ласунцӕ, цӕмӕй ами ниссор кӕнонцӕ, цӕмӕй хранение ниввӕронцӕ, хуӕздӕр аргъмӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсгӕй. Ма уой фӕсте ба уӕйӕ кӕндзӕнцӕ, кӕндзӕнцӕ ба сӕхе барӕ. Ныртӕккӕ фермерон хӕдзарады кусынц 20 адӕймагӕй фылдӕр. Нартхоры ӕмбырд кӕныны афон куы райдайа, уӕд Дыгуры районы зӕххыты фӕллойгӕнджытӕ сӕхи рагагъоммӕ райдайынц цӕттӕ кӕнын. Хаццон исчитӕ бафснайынц нартхоры тыллӕг, дарддӕр та йӕ сӕрмагонд комбайнтӕ базгъалынц. Уый фӕстӕ та йӕ арвитынц фермерон хӕдзарадмӕ, уым кӕронмӕ сыгъдӕггонд ӕрцӕуы. Уӕзласӕн хӕдтулгӕйӕ мӕнӕ ацы бынатмӕ ӕрбаласынц нартхор, дарддӕр ӕй аласынц хусгӕнӕн бынатмӕ, цӕмӕй йӕ ссыгъдӕг кӕной, уый тыххӕй. Сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ нартхоры уымӕлад хъуамӕ уа 13%. Хаццон исчитӕ хъуамӕ бацархайой, цӕмӕй сӕ нартхоры тыллӕг афойнадыл ӕфснайд ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Стӕй уый фӕстӕ хъуамӕ хӕдзарады хусгӕнӕн аппаратмӕ нартхор баласой. Золойты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ хусгӕнӕн аппараты куысты дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ма уа. Сельхозуправлений къантора дӕр ӕй мӕнӕ сусги, ма уоми нӕ куст. Ну, адӕм мӕнӕн ӕнхус кӕнӕн, гӕгъӕдь сӕ ци фӕгъгъӕуй, уой син барӕвдзӕ кӕнӕн, будури дӕр сӕ ци ӕнхус фӕгъгъӕуй, уой дӕр син кӕнӕн. Цӕмӕй хӕдзарӕдтӕ фӕззӕджы хъӕздыг тыллӕг ӕрӕмбырд кӕной, уый тыххӕй быдыры нартхормӕ хъуамӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ зилой. Уӕдӕ хаццон исчитӕн дӕр сӕ бон у дӕсны специалисттӕм фӕсидын, цӕмӕй сын баххуыс кӕной, уый тыххӕй. Бакосонцӕ, цавӕр хуастӕй бакосонцӕ, цӕйбӕрцӕ бакосонцӕ, уони син байамонӕн, нӕ бон цӕйбӕрцӕ, уойбӕрцӕ син фенхус кӕнӕн, нӕ загъдӕй ӕрбацӕмӕ цӕуӕн ма сӕ рази ралӕууӕн, гье уомӕй не нхус фӕууй. Мӕнӕ ами гьенур ниссагътонцӕ нӕуӕг гибрид Рамонти Артур уже дуккаг анзӕй кӕнуй аци гибрид. Ма зӕрдӕмӕ цӕуй, иннӕ фермертӕ дӕр ӕй есунцӕ. Фылдӕр хатт ацы зӕххытӕй сисынц авд бӕрц нартхор. Ис дзы дыууӕ комбайны. Уыдоны фӕрцы шофыртӕ кӕрӕдзийы ивынц, ӕмӕ сын афтӕмӕй бирӕ ӕнцондӕр у. Дарддӕр та йӕ бафснайынц фермерон хӕдзарады, цӕмӕй чысыл фӕстӕдӕр уӕйгонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Къутӕрты Аидӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.